Dicen que el carao no canta, llora. Cuando la noche cae sobre los esteros y el silencio se vuelve espeso, los viejos dicen que no todos los sonidos pertenecen a este mundo. El carao es uno de ellos. Antes de ser ave, el carao fue un hombre, un joven alegre, amigo del baile, del canto y de la fiesta. Cada noche buscaba la música, mientras su madre, ya enferma, lo esperaba en una casa humilde, con la lámpara encendida. Una noche, cuando el tambor sonaba fuerte y el vino corría sin medida, llegó un mensaje. Su madre estaba muriendo. Pero el joven no quiso escuchar. Dijo mañana y siguió bailando. Cuando regresó, la casa estaba en silencio, la lámpara apagada. Su madre ya no respiraba. El dolor fue inmediato, la culpa más pesada que el monte. Lloró durante días, sin comer, sin hablar, hasta que su lamento dejó de ser humano. La tierra escuchó su pena, el monte respondió. Su cuerpo se volvió ave, oscura, delgada, con ojos de vigilia eterna. Y su voz ya no fue palabra, sino grito. Desde entonces, el carao no canta, llora. Llora en la noche, cuando la luna se refleja en el agua quieta. Llora en los esteros donde nadie responde. Llora para recordar que hay decisiones que no tienen regreso. Por eso su grito no anuncia lluvia ni alegría, anuncia ausencia. Los campesinos dicen que escuchar al carao es escuchar una advertencia. No postergues el amor, no desprecies el tiempo, no cambies un abrazo por una fiesta, porque el carao no busca perdón, solo repite una y otra vez el momento exacto en que llegó demasiado tarde.